Bon, salud deoc'h tout. N'ouzon ket re ma rin pell gant ma istor peogwir n'on ket kustumet mont war al leurenn evel-se ha dreist-holl evit kontañ traoù e brezhoneg. Met bon, goulennet eo bet gant Anne ha Claude, enfin me oar me. Bon, un taol-esae eo. Setu Tad a lâre gwechall e oa Gwechall ne oa ket, ha gwechall e oa bepred. Bet 'm eus bet klevet tro kozh, darn a oa gwir, re all a oa faos. Met ma n'eo ket gwir ma c'hontadenn, ar gaouiad zo sur 'n ho kichen. Setu un devezh e oan o pakañ ur bac'h gant ur mignon din, Dede. Hag a-greiz-tout, Dede 'noa goulennet diganin daoust hag-eñ 'teus klevet dija ar rismadell diwar merc'hed Sant-Tegoneg. Biskoazh 'm eus klevet an dra-se. Ah, ret eo dit selaou bremañ. Ya. Ha marteze un devezh bennak e vi kat da gontañ an dra-se evel a rin-me. Selaou. Oh, n'eo ket aes. Ur santegonegadez on ha ne zizantegonegadezed Ken na vo dizantegonadezed holl zantegonegadez zantegonek o trebeiñ. Diaes eo lâr an dra-se spontus. Setu bremañ, ya, mat e vije din un devezh bennak bezañ kat da lâr an dra-se kalz buanoc'h. Bon, met n'on ket deuet amañ evit chakañ frazennoù e-se, met kentoc'h evit displegañ deoc'h petra zo c'hoarvezet d'am mignon Dede. Ha pa 'moa goulennet digantañ petra oa e vicher, Dede 'noa lâret din e oa magnon. Ah, tout an dud a oa petra eo magnon. Ah ben me ne ouien ket tamm ebet. Met ez neus displeget dezhañ din petra 'rae. Ha, ya, Dalc'hiñ a ra ur stal. Ha 'barzh ar stal-se e vije gwerzhet ur bern traoù, 'vel tachoù, chadennoù, petra 'lârfen deoc'h c'hoazh, bojoù, asiedoù, kontilli, loaioù, binvioù a bep seurt. Ya. Gwell a rez petra eo ur magnon? Ket? Ur rinkaer. Ur rinkaer. Marteze e vez graet deus ar ger-se dre amañ. A-wechoù e vez klevet er espes ma klevet goude-se er macher. Ya, bon. Met ma gwelet spered Dede 'Oa ket mat ken. Na kement an traoù ken evitañ peogwir ankeniet e oa gant pezh a rae. An den ne zeue ket ken betek e stal. Ha nann ya. An dud a ae betek Montroulez evit prenañ traoù, e Géant pe e Aotrou Bricolage, ya, hag ne oa nemet ar mammoù-kozh a zeue da welet anezhañ. Met 'oa ket evit prenañ traoù, se 'oa nemet evit flapañ gantañ. Ah ya, met e fin d'an devezh, 'oa ket kalz a arc'hant 'ba stiredenn ar c'hef. Setu... Oa lâret dezhañ mat e vije mat klask ober un tamm un tamm bruderezh. Oh ba ya, vije ket fall. Met pezh zo n'eus ket kalz arc'hant. Oh, kudenn bet. Oh, e vo, e vo, e vo kavet un diskoulm bennak. Ah ya, met n'on ket mat kennebeut evit tresañ traoù. Ah, me kennebeut. Ah nann, nann. Met graet 'm eus anaoudegezh gant ur paotr hag hennezh a zo ur gwir arzour. Ha sur 'walc'h e vije a-du klask ober un dra bennak. Ah, bon, ben, 'teus ket 'met goulenn digantañ. Daou devezh goude, ar paotr a oa deuet da welet Dede ha graet eo ar mat etrezo. 'Benn pemzete e teuint en-dro hag e vo graet un dra bennak deus ar c'hentañ. A vije mat din. Setu, pemzete goude-se, ur gamionetenn a chomas a-za dirak ti Dede. Hag ur pezh panell a oa 'barzh. Daouvet war an tu, tri d'egile. Hopopoppa, te 'teus graet ur sapre tra! Ya, ya, met ret eo bezañ gwelet memes tra. Setu, 'teus ket 'met gwelet bremañ pezh a zo treset aze warnañ. Ha Dede da sellet. Ma, met, met petra 'teus graet aze? Oh, ur wezh eo. Oh, petra 'noa gwelet? Ha, ur paotr barvek Blev hir gantañ, tro-dro 30 vloaz, hag ur gurunenn dreist tro-dro e benn, hag ar paotr a oa e-se war ar groaz staget mat gant tachoù. Met, met petra 'teus graet aze? Oh, ha palennet pezh a oa skrivet dindan Ar paotr-se a zo bet staget aze gant tachoù dede. Hag a-drugarez da se, hennezh a chomo aze da viken. Biskoazh, biskoazh ne lakin ar banell-se dirak ma zi. Oh, bon, bon, ben, ma 'teus c'hoant e klaskin ober un all. Ya, e vije kalz gwelloc'h. Setu, ur sun goude-se, an arzour a zo deuet, a oa deuet en-dro. Bon, emichañs 'teus cheñchet traoù 'm eus ra. Oh, ya, cheñchet 'm eus traoù, ya. An ide, Da sell petra oa bet graet ar wech-mañ. Oa ket kalz diforc'h. Un draig memes tra. Ur paotr tro-dro 30 vloaz, barvek, blev hir gantañ, ur gurun dreist tro-dro penn. Met ar wech-mañ, ar paotr a oa bese Un dorn nemetken war an dreust hag an hini all a-hed he gorn hag ar paotr a oa prest da gouezhañ neuze. Oh, hag dindan e veze skrivet Ha ma vije bet staget ar paotr-se gant tachoù dede, an dra-se 'vije ket c'hoarvezet.